Inggih. Né mangkin nglantur baosan titiang. Siap lampah atmané Sri Tanjung punika magandong irika ring Sang Kalika. Mundap alas dahat Sri Déwa Ratu Agung sapamarginé punika kalangkung sripit pisan. Ngentap alas sané dahat madurgama. Silantangin pamarginé, naler nglintangin wénten tukad sané jimbar-jimbar pisan. Nek gunung liwat sepi. Wah, irika ring gunung sané tegeh pisan, dong Déwa Ratu Agung. Langkung sunia, sepi pisan irika ring lengin wanané. Tun pangkung dahat cuping. Risampuné ngunggahang malih nedunan irika ring pangkung sané dahat sripit pisan. Sampun liwat maring gunung. Ya, lisan antuk titiang nyritayang sapalampahé punika. Né mangkin sampun ring lintangin irika ring gunung. Ya. Napak maring parang alas. Simalih sampun rauh ring pantaraning alasé punika utawi ring wates wanané. Sampun surup Sang Hyang Rawi. Sadakala punika sampun sumurup Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Nyaluk dalu. Tanggal 7 nuju. Rahinané sampun reka katampih antuk umi. Risadakala punika wantah pinanggal ping 7. Galang Bulan. Rikala wenginé punika dong Déwa Ratu Agung nemonin galang sasih, nemonin galang bulan. Lomo wani ning Kawéntenan sang makarua utawi sang makakalih lanang waduk, rikala punika sampun dengan mesin. Wantah irika magenah ring pasraman sané wénten irika ring Parang Alasé. Menawi ta sangkaning ngayuakti sarat pikayunané jaga pacang makemih ring Parang Alasé. Nyadia mangaturang guri. Wipraya misadia pisan jaga pacang ngaturang gaguritan. Ngayuakti raris girang pisan ring sajeroning kayun. Duaning wénten sané ngwacén daging kakidungan. Puspatirtan maring pura. Risampun wus puput puja walin Ida irika ring parhyangan utawi sasampun puput patirtan Idané. Wraspati pun nemoni. Rikala punika wantah dauh sané luih makutama, galah sané becik nemonin Wraspati. Karya ayu ngajak jagat raharja. Rikalaning punika wantah suraja karya irika ring parhyangan. Ngrestitiang kawéntenan jagaté mangda rahayu rahajeng rauh ring dagingnya makasami.